mawng ei, lut mawng. To mawng, to mawng lawmte. To mawng, to mawng. Kim, nang bah zenzen ua bang tuh tai le? Hu Lian Mai pa Lulun in ang kimupui uh ding cin hu dang kalsuan hi deuh a. Aw, lungdam om na e, tambang khang lai manpha. Lungdam om mahmah ei Lulun, bang pan. Bang zaw le no, lungdam e. Lawm nang a ci le, lawmte a ding singpi ngawmsak le cin a ve le maw? Aw le. Ci le Lun ei gel. Room lang a va kimu le hi ve le maw, hong pia le. I maw Lian, ka hinkhua ken ka sim tuate maw? Bawi, na school kai kuan hun dih hi tang pei aw, kisa ta dih. Aw le nu. Bawi, school ah hoih ta thu nang man dih hi aw. Awzate thu zong nang man dih. Classroom sungah zong hoih deuh a awzate thil gente na ngai dih aw. Mi tawh nang kihau lo dih. Thumangte lekha siam ahi aw. Na kuan hun dih hi ta, thumna nei tai aw bawi. Aw le nu. Dihtakna khu lawhcinna bulpi a kici mah bangin note zong na dihtak cinna khu le lawhcinna pen na ngah ding a, mi hong to den sin ding ahi. Cimang khin lo a na nuntak zosia uh a dihtakna le thutakna khu hahsa lo a kinupna tawh na pang den sinna khu lawhcinna pen na ngah ding a, a beisa hong thutakna hi ci na pang khin lo ding uh aw. Thei siam na uh tawh maw? Thei siam na uh tawh maw? Come on, come on, come on, come on. Bang tu tai bai? Bai, tuni Green Hills a va kidok le ka ci sim up le. Va pei thei le maw? A va le maw? Na neu neu tawh nang a nom khin ken lel ve. A dai ka bon nei nei. Sis. Hi lo ve aw lawmte, hi exam na diu nai tawh class te hoih deuh ai tel a, exam ciang mi a copy lo teitei na dia tua i pan la ngai ahi. Class zong boring theithei tawh khat vei sung sung zong pawt uh lei ve le. Ka cim ma ve. A hu ciang a ci uh le kei pei thei lo di dan ka ve, no na va pei mai ve uh le maw? Ai hi mah si, no mi hoihte IAS dingte maw bai? Ma. Lun ka ve lun. Nga le maw? Sum ka dia. Mana? Singa. Sir, ka sum. Sir. Sir, dina nang sum piak din pa le ding ni thei diam thei. Nang sawt nga tai niu. Bang ci la? Nia pat na kifuhsa dan tawh na kidihtaksa dante ka muh ciang zumpi. Na tat dante kituak thei mahmah si. Tuni kiho le kimu tawp na nei ta. Nang tawh kitawp in na mei ho khan na kiho in na pei vang. Ka neu a pat hing kithuhilnate zui-in silhoi le sildih ka bawl vangin ka lawhta um tuan sih. Mite hing zumpina, ka nunglama pat ang kidemna le ka itpen nu nang khenna hi giam. Ka hinkhua ka ning kitel, ka hinna zong it zo nawn sing. Bawi, khanglaite hing vai, hing pawt aw. Na lum man e lum. Ai, lum man e. Hun tom khat zang zual vai maw. Kipahhuai a. Hong laite khat le khat kive tua thei ding a hong mapuitu bia Pasian min phat masa uh hi. Tun ta hun a khang laite hong kalsuan a san hi leh Pasian in damna hong pia leh ZPYF khawmpi January kha ciang a om ding hi na, tua mi hun ah phatna le pawl zil ding a a cial a hong kuan ka hi uh a. Hau Lun ngei zong khang lai sungah nang kihel lote bang a sawt ta, buaina nan nei kha ta hi leh ken zong ka na phattuampi mahmah councillor lialian a om a, bangci lai poh a thuza zing thei ahi. I tan gen vangin thumna nei vau hi. Khuavel lungngaihnate thuak muansuak ding, Mangpa nang tel lo lungkimna a um lo. Aw, Lun, tua bang nang gen leh, na siltuahte nang gen leh, na hamsat dih dan, na haksat dih dan kang theisiam hi mahmah mai ahi. Lun, mihing hatna in a zaw ding gual hi lo hi. A ciang ciangin kingaihsiatna in tun thei a, mihing hinna zong a na bei thei hi Lun. Ahin a lampi khat om ahi, tuate zaw thei nadingin. A masa penin i Mangpa Jesu Khrist khu Mang le Hondampa dingin a na pom zawh ciangin, Zotu Jesu Khrist zalin nangman zawhna na nei ding a, ginomna, dihtakna cihte nangah a om thei ta ding a, na zo ding a, Pasian galvan bukim a nang kituam ciangin, Zotu Jesu Khrist tungtawnin nangman zawhna na nei ding ahi Lun, na pomsiam nai? Aw, pomsiam mang hi. Tua bang a na hi maw? Ken ka hinkhua Pasian tel loin ka na zang sawt seng a, tangtang a na tung ka ve maw? Tuni a kipanin Pasian deihna bangin ka hinkhua na kizat sawm vang aw, Councillor pu. Lungdam ta lua ing ei. Aw, kipahhuai ne le, na theisiam le lungdam om ei. Cin ken nang a ding thumsakna nei ning aw, lungdam ei. Ka dam lai hun tam lo sung, thuakna mun ah thuak ngam dingin, tanna mun ah tan ngam dingin, hing pui zing hi. Satan a ginum ding hi. Driver pu, gari sa lo. Ka boi le su bai ni. Ba su bai mo bazar lam ah. Oh, ama ve. Bazar lang ah khu van deliver di zong om lo mo, boss. Ah, a ve le mo. Kei su ni la. Eh, Lun. Eh, kam mu mo, kam. Kam zia li Lun. Kam ti ni, hoi hoi na mo no la. Hoi hoi ci ni. Bol la hi la. Mo na. Mai bang bang hi le, kimu lo na so to. Mu na ke fe bang e khat bang e le le. Mo. Ko lo ve. Sum lang pen, don't worry. Kei leu na bang. Mo. Ko lo ve. Ve u na ke fe. Ko lo, ko lo. Waitress, menu tayo. Bang na duai le. Beef chow, plate li a. Beef chow, plate li maw. Ale. Ah, beer li to. Ale. Hey, Muan, hey, beer thei lo dio. Chow ko, bang sila ko isam se. Beer kham thei kisim lo pi. Ei le beer thum tawh, fruity khat aw. Cei la lum tu lai bang na dawn zel le. Na ka sep zel mu ci lo a cu SSC ko ka ki-prepare zel maw. Hun dong nei ciang a. Hoi vele SSC a dia ni khan sep dia. Ei la cuang cuang pat cu ga ni ki kon den tu tan. Hoi ka sai kap SSC. Hoi SSC hausatna si. SSC pass le ding zong. Kum khat, kum 10 a na lawh teng, kum 2 kum 3 a nop pa kimu bo ve. Lia, bangci dan a na muan, nang bang na na sep pa. Tia maw Lun. Mi la ka tia zong lo maw, tia zong. Ba nai, ke sia ka zo sia lo. Ba nai. Maw. Le sum hau to lo maw. Sum pen nai. Tu tia nang zong SSC bang pawl pawl sangin. Kei zui le cin. Ka guk masanga Thar Fortuner loi easy a lei ni ko le. Kingai ko. A hu cu hi tho nai muan hi le zong tua na ka ni leibawl tia sum mu kisa na le ci zong Pasian in na inn sungah haksatna ang tunsa cia na hinkhua kipah thei tuan lo ding na hi muan. A nun. Cai bawt ce. Deisa deuh ang hi le zong. Na sum mu nang in kep sa le zong nang ut lo pa khu maw, vang siang pa khu. Pe pe ni. Peu. Peu. Alo. Ha? Ka mu e. Ole, ole. Nu, nu, bang ci la? Pasian zal hi na, na hoih na nge bawi. Aw, lungdam huai na e maw. Mangpa, ka nu tungah na zahngaih dan le na hehpihna nang lahsahte kipahta lua ing e, Mangpa, ka nu hinna nang khuaipia. Bawi, Pasian zal liuliau mah hi. Lulu nu, Lulu nu, pai bawi, pai bawi. Bang hiam? Tami nau min hi lo ma, en bawi ta. Tami. Ahi ma bile, khatvei a exam result uh a bang bile. Bawipu, Bawipu, hong tai zaw lo. Bang thu e nu? Eno, Tami hi, eno, na min hi mah lo maw, khatvei a na exam na uh result. Ma ve maw. Kei min ma ve. Kipahhuai na lawmlawm e maw, Mangpa min phatin um ta hen. Muan. Bang ci la? Lun na ma. Ma na te lun. Pasian kham hoih tak khan gualzo la tua mi a sem maimai nge. Hoih ve la maw, kipahhuai e, kei la na ci ta nge lun. Kisuang la ne, kingaihsiatna di bangmah om lo man. Pe, ko inn ah tomkhat kiho. Ang lun ngai kei, nop kei, nop kei. Kisuang la na di om lo hi, kimu lo na zong sawt tawh, tomkhat to khawm ni a. Maw. Hong tung ta maw bawi? Tami kan lawipa Muan lo hi. Muan dam maw? Hong to uh. Khua lo, bang ko lum lai kiho suan ni. Aw, a ci le la. Va lut sua uh le. Muan. Muan, na innkuante hoihhoih na uai le. Kei zo sing a lun. Hausatna le thuneina ka neina dinga ka ni lei ka na bawlte silhoih lo ahi dan a khel nuan thei pan nge lun. Sum le pai dih lo ta ka na mute a nua in kei a dinga siatna hing tuntu hi zaw e. Ka ni lei ka na bawlbawl kei a dingin ka ni hing tung tai lun. Muan, lungkham cin, kisiatna ding bangmah om lo ahi. Mangpan mi khat a siamthau uh ciangin a hinkhua haksatna le gentheihna om masa loin siamthau ngai lo ci na theisiam ding poimawh mahmah ahi. Ahin tamte pen mihing hatna tawh na zawh sawm le zo ngei lo ding na hi. Tua zia Pasian galvan bukim a na kituam loh le melmapan hing zo zel ding a, bahsam kha zel ding na hi maw. Lun, Pasian galvan na cih bang lo. Pasian galvan i cih maw man. Thutak kawngga dihtanna awmphaw, lemna khantan hoih khedap, ginna lum, hundamna sia lukhu le hagau namsau cihte bang ahi. Ahin tamte pen hagau gal ahi a, eima mimal hatna tawh zo thei ding bangmah om lo ahi. Tua zia a Zotu Jesu Khrist a na kituam a hundamna na nei masa ding poimawh ahi muan. Hundamna bangci nei dia, kei zong hilh ve ka nei uh le ken zong. Hasa lo ahi muan hundamna i ci maw. Na khialhnate na kisiah a Jesu Khrist mang le hundampa dinga na pom a na gintan le ngai hundamin na om dinga, tua le tami ang hundamtu Jesu Khrist tungtawnin zawhna na ngah thei ding ahi muan. Aw. Lungdam huai nei maw. Mangpa, kei bang mikhialpa ka khialhna zosia tawh na mai-ah ka hing kilan ahi. Ka mawhnate hing ngaidam in Mangpa. Tuni a panin nangma deihna a kizang dingin hatna hong pia in. Ka dam lai hun om lo sung thuana mun ah.